Ahi hangin ah nai 3, nai 3 lian ah khawl sawm ning maw. Ahih leh i neu lai-a thute pawlkhat sut khawm nuam hi hang ei. Tuni pen Lai Siangtho zong hi lo zaw in ah i neu lai-a thute nung nipi sawn, nung nipi sawn Sunday school ah, Sunday school ah bang gen ka hiam cih leh, hih bang ci dawng thei lo, hih bang ci thei lo mawk uh hi ciang a, kei zong om thei lo ka ciah, a vekpi a gen, a vekpi a pan maw. Tua ahih manin ah, a bulpi mah pan pawlkhat i pat kikkik a kul hi dan maw. Tua ahih manin ah cihnopna, America i tun zah sawt nai lo napi in ah, i Zo pau, i Zo lai kimangngilh khin ta mawk ei cia, om thei nawn lo hi ta ngei guai. Tua ahih manin ah nungak tangvalte a kipan nu le pate mahmah zong i kisatsuah zel kei leh innkuan sung khawng, kamphen khawng i kisap khak ding maw, lunghimawh pianpian ta ing in ah. Ok. Ngah kei ve leh. Media te nong huh pak uh dia. Lianpi. Ua bang khem. GCC Columbus mai na. Yeah. So display a pa lo mo. Bang ai. Control. Oh, control sa mai na. HDMI 2 ya. Maybe that one. Halo ya. Mai. Okay. Oh. Hi mai lo. TV ah Wi-Fi ki set up lo hi. Oh. Oi, sorry. Ai ve. Control kisam dan hi. Ai ve. Sorry. Bang ai. Hi Wi-Fi. Hi ma lo ma lo. Hi maw? Roku hi lo. Vizio. Hi ding mai. Hin wifi. Tua TV a wifi kizom lo. Remove om lo maw? Ya, om lo. Video remove khempeuh kingai ven. Video remove khat peuhpeuh tawh kingah dih ven. Ok. Ai ve. Zomzom mai ni maw. A mong khat pan ni na. Ai le nguai. I Zolai neu ci khat kikum nuam hiang maw. I Zolai i kikum mai na, i neu lai a te khat simkhawm ni maw. I naute i tate sim mah bangin ah, a manlang takin ah i simkhop dingin ah. A khuang ta sim dih ni hi nguai. Sim dih ni le khat nih thum. Lungdam a ngei le. Di dial khaikhai, ci dial khaikhai ci om lo maw? Dial khaikhai. Na zaw, dial khaikhai. Vaimim lum ci, vaimim lum ci. Vaimim lum ci bawm ngei a le nguai. Vaimim lum. Maw, vaimim lum. Zet Zomite hal lungciam khangto diam ai ve. Khangto diam hi lo, khangto diam. Ina. A dang tua ka mat pak maw, ka mat pak. Cihnopna, nu le pa ten zong i tute pawl i khen theih ding maw. Nih vei thum vei gen kei ni a, yang naute tate bel nih vei thum vei ka zuisak hi na. Khat, khat, nih, thum, li, nga sim leng khat pen khat kici den mah tawh. Khat cih bang om lo hi, khat. Hehpihna tawh sim leng khat. Khat. Tua ahih manin ah, a naupang vai phial zong a, i zin khiat zawh sawt ta in ah khat kici mah tawh, khat. Ka kham ciang, ca kham ci om ngei lo hi. Kham mah tawh. Tua ahih manin ah kham, kham, khat i cih tangtang ding tua gen phapha nuam a ngei. Ei Zomi sungah awkaih tuamtuam, tua zong bel thu tuam khat ci ni in ah, awkaih dan mah in ah, tua bel i zat tek ding hi in, ahi zongin ah khat pen khat mah i ci ding. Kham i ci pen kham mah i ci ding. Kham peuh ci dan mah tawh. Khua peuh ci mah tawh. Ko khua peuh ci mah. Khua dam tak ei peuh ci. Khiat dam a om lo ei mah tawh. Khua dam i ci ding. Khua dam i ci dante pawl. Tua dante pawl. A aw, i aw pen, i confuse, i gawm ngawp loh ding tua gen phapha nuam a ngei. Tua ahih manin ah, nu le pate ahi zongin ah, ya, nungak tangval a kuamah peuh in zong, i te pawl, i mangngilh loh ding maw, tua i zat tak ciangin ah, i kidop mahmah ding a gen nuam hi a ngei. Khup Topa in ah Zolai hong piak lai in ah, i awkaih tawh kizui in ah a hong piak hi in ah, tua mah bangin en zong, i Zomi sungah awsuah awkaih tuamtuam a omte hangin ah, i vekpi in ah Zomi i hi a, Tuate zong i kicin loh ding kisam maw. Gentehna i zatpih, i kihopihna ahih leh tua bel phamawh lo, i kicin tak ciangin ah hoih lo, hoih lo i ci. Gen nuam hi hang maw. Tua ahih manin ah awkaih tuamtuamte i kicing lo zaw in ah i zatpih thei leh zatpih lel ding, phamawh lo. Tua zong gen phapha nuam hi hang cih gen nuam hang. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah hih i Zolai pen tan 4 ciang bek a sin vive hi hang e. Tua dan a pongti om kei cih dan zong ngaihsutna zong om mah in cin ahi hang tua ngaihsutna man het lo mah tua i Zolai pen, i Zopau khawng, Zolai khawng amah a basic amah i dap phah ngiat pen Manglai mah tawh a kidap phah, English grammar mah tawh a kidap phah sitset ahihna tua gen nuam hi hang. Tua ciang i Zolai sungah remove a ngah tak ciang hong delh ve uh maw. A B C i Z dong om in ah, A ah i Zolai ah a om lo pen J aw om lo mah tawh, F aw om lo, Q aw om lo, R aw om lo, X aw om lo, Y aw om lo. Tua ahih manin ah hihte pen Zomite i hihna, ei Zomi i identity ahih mah bangin ah hihte a kihel lo hangah zong kicing lo cih zong om tuan lo in ah, mal khat in ah khiatna nih le thum nei cih pen minam dangte lai, Manglai, Kawllai zong minam dangte om mah hi lel in ah, gentehna in ah Mangte in ah read le red cih dan mah tawh, mal khat in ah pi in ah a aw tuamtuam le khiatna tuamtuam om mah bang. Gentehna ei a zong tua dan in ah i genteh thei ding tampi tak om in ah, ahi zongin ah i sim ciang, i zat ciang tua tawh kizui a zong i khen theih ding a omna maw, tua i gen phapha nuam hi hang. Hi in ah i Zolai malgawm zia en le hang, gentehna in ah KI cihte pawl, KI bang pen ki, gentehna kiseh, kimu, kitawng ahi phial zongin ah, kilawmtatna ci ahi zongin ah, ki limlim pen amah a tuam a kigelh lo, a dangte tawh kigawm den mah tawh, kimuhkhopna ci ahi zong, ki cih pen a tuam a i gelh het loh ding tua zong gen nuam hi hang. Ahi zongin ah a kikhen tangtang pawlkhat om a, a cih khawng maw, ka cih khawng, na cih khawng kikhen den ahi ve. Gentehna ka inn bang ci le cin, gawm mawk le cin a khiatna bang hiam mah tawh, ka inn bang gawm le cin KAIN, N bang le kain. Ku ba i Bible study dan mah tawh, kain khawng suak diktak ahi ve. Tua ahih manin ah ka cih khawng, a cih khawng kigawm lo, a dangte tawh kikhen tangtang ahihna. Ahi zongin ah KI pen gawm tangtang, gawm den ahihna tua zong i gen phapha nuam a, i gelh tak ciang i limtak a gentehna in ah la bang i sak leuleu ciang pen ama i aw, ama i a tempo le a beating tawh kizui a bel a level kikhen thei ci ni maw? Kikhen thei. Ahi zongin ah tua i la ahih man a kikhen hi in ah, lai-ah i gelh tak ciangin ah i khen het lo ding, a khiatna tawmpi khat a tai thei ahihna. Gentehna i mawtaw, i sang bangah, i bangah zong a tuam a kigelh den ahi ve. Gentehna i lungdam mahmah hi ci-in ah, i pen a tuam a a kigelh den. Ciang lungdam i cih pen aw nih ahi ve. Lungdam i cih pen aw nih hi in ah, lung le dam bang kikhen ngei lo, kikhen thei lo. Tua ahih manin i lungdam, tua ciang mahmah i cih pen, mahmah i cih pen amah adverb, Kriya huih ti tan ahi in ah, lungdam i a nungah a zui ahih manin ah tua mahmah bang pen aw nih, mal nih, aw nih ahi hang a, mal khat ah i suah ding mah tawh. Tua dante pawl zong English grammar Manglai mah tawh a ki adapt pha, a kigelh ahihna ei Zomite in ah tua i neihna pen hih laimalte i zat khel het loh ding tua gen phapha nuam hang. Tua ciangin ah te cih mah tawh a tam genna, gentehna eite, eite bang pen khen lo ding. Amaute, Zomite cih dan maw. Tam genna hi ve. A tam genna hi cianga a tawm pana a tama golhna tete a te pen gawm gen ding, gentehna in ah laimalte maw, lamalte, ante, sangte, innkuante cih dan. Te a tama i gen tak ciangin ah, i gen nop tak ciang gawm khawm den ding. Ahi zongin ah gentehna Zolai mal ahi lo, Manglai khawng e. Manglai leuleu, gentehna Columbus te. A tam i gen nop hanga Columbus i cih pen Manglai i ciang a khen ding hi leuleu maw. Israel te, US te ci ahi zong tua i khen tangtang ding zong tua khat i gen phapha nuam hang maw. Tua men Zolai i gelh tak ciangin ah khen tuakte khen a, gawm tuakte i gawm ding pen tua thupi mahmah. Gentehna keimah, keimah pen koici gelh ding hia? Mal khat a gelh ding maw, mal nih a gelh ding? Mal khat. Aw nih ahi hang a mal khat. Keimah, mi. I mawk ahi ve maw. Tua dante pawl gentehna lampi. Lampi pen aw nih ahi ve. Aw nih ahi hang a, a khiatna khat hi. Tua cianga lampi bang pen khen ngei lo ding. Mal khat suah ding. Gentehna keimah in lampi ka hi a. Tena i cih bang ka pen kigawm ngei lo. Ka a tuama kikoih den. A, na, nang cihte pawl. Kei, maw, hua cihte pawl. Tuate pawl pen bang hia, kikhen den, kituam koih den ahi men a dangte tawh i gawm loh ding. Keimah in, keimah pen aw nih hang a mal khat a gawm ding in a, in a cih pen, amah, in a cih pen ama i sentence laigual kicinsakna hi men a tuam a gelh ding in, lampi cih pen aw nih, mal nih ahi hang a mal khat a gelh ding in a, ka hi a, thuman i cih leh, thuman i cih zong mal nih ahi hang a mal khat a gelh ding in a, le nuntakna. Nuntakna i cih pen en le hang mal bangzah hia, mal thum ahi ve. Nun, tak, na. Mal thum ahi hang mal khat a gelh ding. Bang hang hiam cih leh nuntakna i cih pen thum a i gelh, i gawm khop cianga khiatna khat hi pan ahi ve. Nuntakna, life. Tua ahih manin hihte pen a kikhen thei thu ahih lohna tua i gelh ciang maw, i gelh ciang gentehna hong pia hi cih dan, hong pai, hong it hi cih dante pawl zong, hong le it khawng gawm zanzan cih dante pawl piang het lo mah tawh. Tuate pawl zong lai i at tak ciangin ah, Zomi sungah i muan le suan, siapite, muan le suan pipite zong lai i gelh tak cianga gawm gawp, khen gawp in ah, ut banga i gelh gawp tak cianga lem het lohna tampi tak kimu thei hi cih tua gen nuam hi hang ei. Tua ahih manin ah min i gelh tak ciang Mikangte bang zong amau i dappha khat na na nei gige ei ve. Min khawng na na gelh het a, ut banga na na gelh lo maw. Tua ahih man Zomite zong i min gelh dan zong, i Zolai simbu khawng ahi zongin ah, i dappha ding, i Zolai Siangtho mahmah pan zong dappha ding, etteh ding tampi tak a na omna tungtawn gen nuam hi hang ei. Gentehna i minpi khawng bang, Zomite tamzaw minpi pen mal thum kinei ve. Mal thum kinei in ah, tua mal thum ah, a kipatna pen a mal a gol mah tawh gelh ding, a nihna zong a gol mah tawh gelh ding, a thumna zong a gol mah tawh gelh ding in ah. Mal min thum bang i neih leh khen ding mah tawh, a thum a gawm zanzan lo ding. Tuate pawl zong i gelh dan i siam ding thupi. Tua ciang Zomite pen min neu a zang phadiakte hi hang maw. Min neu i zat, minpi banga kisam leng pen heh khawng, i heh pian khawng ciang, ahih kei leh lam khat pan leuleu, gentehna hi, a a mun le hun thupi zaw deuh ah i min pia a kilo bek in tua lo i zat tang pen min neu ah a kisam zawte i hih manin ah min neu i gelh dan zong thupi mahmah hi maw. Tua ahih manin ah Mikangte zong minam dangte zong min neu pen amau a gelh ciang a ut banga gelh ziauziau lo ei ve. Gentehna in ah Thomas bang. Thomas i a min neu pen Tommy, Tom, Tommy cih dan ahi ve. Tua ciangah min neu pen aw nih aw thum a pha zong om kha inteh, ahi hang gawm ahi ve, a mal gawm maw. Tua man gentehna kei a bang Paupi aw nih ahi ve. Ahi hang min neu ciang mal khat a gelh kul ahi ve. PAU mal khat, PI mal khat cih khawng a i gelh zanzan leh ei a pen bangci dia a dap pha a nei lo tawh kibang hi maw. Tua ahih manin ah Zolai i gelh zong minam dangte in a min neu a gelh uh ciang zong dap pha nei tektek hi. Ut banga a kikai ziauziau ahi lohna maw. Tua gen phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah min i gelh tak ciang zong ama i a zat dan om ahihna zong gen nuam hi hang. Pasian cihte pawl, Kha Siangtho cihte pawl ahi zongin ah, Topa cihte pawl ahi zongin ah, tu dong mah pawlkhatte ei sungah zong a khialkhial lai om hi hangin ah, Tapa cihte pawl, tuate pawl zong Topa bang pen Zomite bangin ah i gelh gentehna Khup Topa, tua tak ciangin ah mi siangtho min tawh a kisap, gentehna Catholic sung bangah zong maw taw, gentehna Topa Mung, Topa Khai bang a ci, ti pen a neu tawh kigelh ahi ve. Tuate pawl zong en nong i khen tangtang ding thupi maw. Ahi zongin ah i Topa Jesu, i Topa Pasian pen ti a gol tawh kigelh den hi. TOPA, tua tawh kigelh den hi cih tua zong gen nuam hi hang. Ciangin ah Lai Siangtho cihte pawl, Lai Siangtho bang hileh gentehna Holy Bible, Holy Bible cih khawng zong pen Lai Siangtho, tua ahih manin ah tuate pawl zong mal khat a gelh mang cih khawng, Kha Siangtho khawng mal khat a gawm ziau cih ahi zong, Manglai khawng ah zong amau mal khat suah ziau lo hi. Tua ahih manin ama mun san takah i khen hamtang ding. Genteh Pasian in a Tapa a um mi khempeuhte in ci-in ah, tua mun ah en leng ti pen a lian tawh kigelh hi. Jesu mun na maw, ti a lian tawh kigelh ahihna tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah inn lamah i khua min cih khawng ahi zongin ah, i beh min cih khawng zong pen a patna a gol tawh kigelh hamtang ahi maw. Gentehna Columbus khawng bang en leu cin ah, laimal kipatna pan ahi zong, a laizang om zong, a tawpna om zong, C a lian tawh kigelh hamtang ahi ve. Tua ahih manin i khua min khawng i gelh tak ciang zong a mal gol mah tawh i gelh tangtang ding, tua zong kigen nuam ing ei. Ai le i wifi tuni bang a nuak hi phot in ah, bang bai zongin ah, kum thak zawh pen i zat cilna hi ciangah maw. Tua hang hi, ko zong na na muang lo kha ko ciang ua. Tua ahih manin ah tua i gen teng tungtawnin ah i lai gelh dan tampi tak gen phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah hih full stop, full stop pen mah tawh hih gul hik ci se mah, Zomi tang gul hik. Full stop neu kiukiu pen bang hiam cih leh a sau kim lai a tom a lakpakna hi maw. Tua ahih manin ah, gentehna tangvalte bang tang, TAANG, TG tawh gelh in ciang full stop a kikhia hi ve maw. Tua ciang TG full stop dot, ahih kei leh period a cih leh pen, aw, tang a cihna hi ve ci maw. Gentehna doctor bang hi leh DOCTOR, pi hi pi leh sau lua hi ciang a, DR ciang full stop cih dan. Tua dan in ah i gelh theih ding thupi mahmah maw. Tua ahih manin ah, a saupi a, a kisai lo, gentehna pa bang pen, pa pen a man hi ta hi ve maw. Tua ciang PA pa ciang full stop khawng hi le bang, Hih pen hong lamet lo mah tawh. Nu ci den full stop khawng peuh hih zanzan pawlkhat tena. Suai vet ta mah tawh. Tua dan khawng a i hih zanzan loh ding tua zong kigen phapha nuam a ngi. Tua ahih manin ah full stop hih a dot hih a hih kiukiau pen, period kiukiau pen bel a sau, laimal saute a toma kaihna hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i gelh tak ciangin ah hih i full stop zat dan. Tua ciangin ah question mark dotna khawng zong hih ka laigelh pen dotna hi a, dawnna hi a cih dan ngaihsun kik in ah, dotna hi leh question mark, dawnna hi leh full stop. Facebook khawng bel tuate bel ki en cian khol lo ci ni maw. Tua ahih manin ah full stop i koih kei zong lem in ah, ahi hang dotna lopi khawng, dawnna khawng pen, ahih kei leh comment na khawng ah question mark khawng, dotna khawng i suah tak ciang a pen koi bang hiam aw khat i et dan, i sim dan lem het lo maw. Lem het lo. Tua ahih manin ah i question mark hi a kawi giugiau pen dotnate bek ah i zat ding, tua zong gen phapha nuam hi hang. Tua ciangin ah a tawpna i hun zong a nai zong cing ta in ah, gentehna in, in le ing cihte bawl mah tawh. Dam ing, dam ing ei, ING ai ve. Dam in na ci mawk le amah dam in ci a sawl tawh kibang maw, IN. Tua ahih man ing, in, dam ung, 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 dam un, UN un, ci-in ah sawlna, genna suak in, tuate pawl zong ei le ei kigenna hi leh ing. Mah tawh, mi tungah genna hi leh in. IN le ING khawng zong i khen theih ding thupi mahmah maw. UNG ung, tua le UN cih khawng i khen theih ding. Tuate pawl bel bangci dia, i khat veivei zong kikhial thei mah inteh, ahi hangin ah tua dan hong tam kuan tak, hong tam luat tak ciangah lem het lohna a tampi tak om maw. Tua ahih manin ah i Zolai i gelh tak ciangin ah, dena i gensa mah bangin khen tuakte khenin, gawm tuakte gawmin ah, mal i zat tak ciang, min neu bang i gelh tak ciang zong, minam khempeuh in zong a min neute uh a pheng gelh, a ut bang a gelh hi peuhmah lo in ah, amau zong gawm tuakte a gawm mah bangin i min neute zong i gawm ding. Tua le min gelhna tawh kisai in ah, pawlkhatte bang minpi thum nei in ah, minpi mal thum nei in ah, tua sung pan ah nih a gawm, nih kigawm a min neu a suakte bang leuleu zong, tua bang zong nidang a hih Zola State idea khat bek hoih ka sak mahmah khat ah, gentehna ia, Pa Kap Pau bang ci pak ni maw. Kap Pau. Aman a zang hi man tel lian keng in ah, Kap pen a minpi mah pan ahi ve. Pau zong minpi mah pan hi. Ahi a kigawm tak ciang ama min neu suak ahi ve maw. Tua ahih manin ah KAP hi ding in ah, a Pau pen P a gol tawh gelh leuleu. PAU maw. Mal nih pen mal khat suak in min neu suak maw. Tuate pawl nidang a i Zola State zang peuhmah in ah maw. Tua lo gentehna Kap Pu, Kap Pi bang hi leh, PU pen ama i a minpi sungah a pha lo ve. PI bang pen minpi sungah a pha lo. Tua dan hi leh bel a mal neu hong suak ding. Mal nih pen mal khat suak ding maw. Tua bang la min neu suak in ah, tuate bel phamawh lo ci ni. Ahi hang minpi sung pan ah min, i min khat la in ah, gentehna Thawn Kham bang hi leh, Thawn le Kham pen a minpi sungah a pha hi ve. Ahi hangin ah min neu a suah tak ciang Thawn le Kham gawm in ah, Kham pan ah K pen a mal gol tawh gelh. Tua mah i et phet ah a min neu hi napi, oh, hih a Kham pen a minpi sungah a pha hi ve ci khat kithei pah hi ci maw. Tua manin ah minam dangten zong tua dan a min neu a gelhna zong pawlkhat hoih kisa hi cih tua ei Zomi sungah nidang Zola State a gelh ngei khat maw, tua zong hawmsawn nuam ing ei. Ai ve, lungdam hang ei, tuni bel screen lo tawh thugen hi in ah, i man thei bialbual dem thei khang in ah. Tua ahih manin ah hih i Zolai, i Zopau, i zatziate pen nu le pate, nungak naupangte in ah, ei Pasian in ah Leitungah minam tampi kawmkalah Zomi in ah a hong piak ahi mah bangin i Zolaite pheng gelh het loin ama i a paizia khat i gelh siam ding maw, i sim siam ding, tua zong a gen phapha nuam hi ni. Topa mimal khat ciat hong telsiamsak ta hen. Amen.